kangker arle aron barim atum kangpe rok ker lapen Ingraji ningkan kimi kadokave ta ning kangsam akardom pajirlo dei. Lasi ning arong lo klem rapet na. Jadi jala sai angdeng le klem sita government sorkar si pichunji. Te Bible alam ta nangtum nangthanlo ne pine. Nangtum sob chinilo, Digo Mohon. Mane Roman angdengpi 13 pen angdeng 12 kethom. Det keja alam kroi masi. Pima det keja atum aphan ke misi kangvai. Ma, lasi komane jongsi det keja alam jongsi pate poi alam kroi pulote kangsai ke angthang si aphuthak chevanpo. Athe pini jat le pichunji pu ita, hemprek le pachunji pu sita, adui ahoi le pachunji pu sita, ba aron le larji pu sita, ba aron le pinchongji pu ita, ba aron le pivirji pu ita, government si klemji, ba sorkar si klemji. Development akam an tame tovar pen chenglo, pichnala pen chenglo, lahai an tame government si klem. Pini ilitum sakuri pipiklo council pen. 12,000 soselo ni, non ningkan 5 angbong ili pi. Ai kora theng. Non ako neli non pini penap advertisement pipo 1,000 bak pilipo. La, ke teacher beleng le. A post ta. Lahai klemji pu ita oreng avar sai pini pu ita lata. Government si klemji, sorkar si klemji, sorkar si appointment ta. Lapen ke, keduk kelak arat aphan kerap a-scheme an, si kachelang Ayushman Bharat sorkar lakh 5 ningkan si kanglong. Lapen ke ako PMAY ahem, hemso kekim. Nangtum so-arlo account si lang, lata government si piji, lakh 1 ra 40,000. Lapen anparta Orunodoi achiklo vang 12,500 kelong, lata government si pi, sorkar si pi. Lapen anpar self help group atum do pulote inut 10,000, bang kep pulote lakh 1 longji. Rongkhang ke ronelo lake Amri dolang, Amri doram lake Amri si puripo. Lapen ke ako Bokajan ron lang non Chief Minister vangsi, dak Diphu dolang, Howraghat dolang. Lahai ta government si kipi kapijor. Akejoi pen sang kipi a-scheme. Lata government si pipo. Inut pen lin 5, edon bang throksi don le lin 65. Lahai guti angton ta government si keklem a-scheme lo cycle keron. Class 9 pen class 10 kaporhe atum 9 pen 10 kaporhe atum. Non la, nangtum chinipo, la social media along theklong longpo. La, anto neke election do ta re-election puji. Lahai alam thanlo bu mana. Lahai ta, kachobai asai neke longle patta ta, ladak ke duplicate puji nangtum aphan ke, keduk lar atum aphan kejoi si pilo longle patta ke amen pen. Ta kedam kevang ta kejoi, bifam ta kejoi, patta ta kejoi, kecho kejun ta pila council pen. Bharat ningkan hora klem pila. Sela so patta ta, alangtum duplicate pusi. Council pensi authority lo longle phelang ke, itum si pinangpo. Hala J.I. Kathar abang ke ako longle patta nanghang hang nilo. Neli sopo aphan transfer ji nangji do adim lo pu. MP ke nangklem pipe, nangli titik lo, hala MP abang file patu pijoi di. Hala ke aning, hala ke, neli klem pidet le he. Ili ni, ili ke, la Bible ateng si kadiya ke nangkam, alar ke oi ke Hemphu Jisu akam puson si. Lasi, itum jat akam le klemji ta government kedo party alongsi itum cherap. Delhi, Dispur, Diphu, ilitum government kedo chetondron lo.